sayang. Sebuah lubang peluru pundar di dadanya. Senyum bekunya mau berkata, kita sedang perang. Dia tak ingat bila mana dia datang. Kedua lengannya memeluk senapang. Dia tak tahu untuk siapa dia datang. Kemudian dia terbaring. Tetapi bukan tidur, sayang. Wajah sunyi setengah tengadah menangkap sepi padang senja. Dunia tambah beku di tengah derap dan suara merdu. Dia masih sangat muda. Hari itu 10 November. Hujan pun mulai turun. Orang-orang ingin kembali memandangnya sambil merangkai karangan bunga. Tapi yang nampak wajah-wajahnya sendiri yang tak asing. 10 tahun yang lalu dia terbaring. Tetapi bukan tidur, sayang. Sebuah peluru pundar di dadanya. Senyum bekunya mau berkata, aku sangat muda.